dengan saya Amor Atukoy FM dalam segmen khas kami yaitu segmen usahawan Atukoy. Kalau dalam video sebelum ini kan kamu sudah nampak Batu Bata bersama dengan si Kika, interview seorang usahawan wanita, dan hari ini saya berada di Rothman Batik, berada di daerah Tuaran juga, di daerah di kampung Marabahai, bersama dengan kita punya legend batik yang ada di Sabah. Dan sebentar lagi saya akan temu bual Uncle Rothman untuk ngobrol eksklusif berkenaan dengan batik dan juga pengalaman-pengalaman beliau dalam bidang ini. Jadi jangan kemana-mana, kita akan interview Uncle Rothman sebentar lagi. Halo, bersama dengan saya lagi Amor. Sekarang saya berada di Rothman Batik yang bertempat di Kampung Marabahai, Tuaran. Kita tengok Uncle Rothman ada sana di belakang saya. Dia sedang mengajar si DJ Kika untuk melukis batik. Nanti kita pergi kacau-kacau Uncle Rothman sekarang dan kita akan tanya beberapa soalan lah dengan Uncle. Sekarang yang ada di sebelah saya inilah dia Uncle Rothman Buntar, seorang pelukis batik legend yang ada di Sabah. Hai Uncle. Sehat. Walaupun kalau bikin batik memang sehat. Dia bilang walau macam mana sakit pun tapi kalau dia bikin batik terus sudah sehat, dia bilang. Itulah passion dia terhadap batik ini, kecintaan dia terhadap batik ini. Oke Uncle, kita punya ceritakan. Bolehkah Uncle ceritakan sejarah penubuhan batik, kedai batik Uncle di kampung ini? Nah sebetulnya batik ini dari 82 lagi di Semenanjung lah, di Selangor. Di situ saya belajar apa semua kan. Jadi saya balik ke Sabah 89. Early 89. Dan anak saya pandangan tu daripada KL, karena masa tu di Sabah tiada batik. Jadi anak saya belajar sikit di KL kan, sambil bekerja sambil buat batik, buat belajar lah. Tiada belajar asas yang khusus yang asas begitu, yang macam belajar di mana-mana kan. Kita hanya belajar bersendirian, jadi hanya tengok, pandang dan lihat ya masa di KL lah. Masalah masa itu 82 tiada pun satu orang Semenanjung kasih share dia punya kemahiran dalam batik, terutama sekali di Kelantan dan Terengganu. Dia tidak kasih share. Jadi masa itu saya di KL, saya macam mana saya dapat ni, kita adalah perkataan yang sekarang ni orang bilang, Rothman kau ni penipu, pembohong. Sebetulnya kalau masuk satu kilang di Kelantan Terengganu, kita mesti ada daripada macam kita ada satu surat daripada U kan, university, kita buat kajian ini, dia kasih masuk. Kalau tidak boleh masuk tempat yang dia punya lubuk tu. Jadi kita macam saya, macam itulah saya kena gelar pembohong dalam batik ni, mencuri. Saya selama masa tu saya bekerja di swasta. Jadi saya ambil cuti, dan saya ada kawan di UM. Di situ saya minta dia punya letterhead UM, dan saya type sendiri apa semua kan, dan chop UM juga. Dia mengatakan saya ini satu orang
pelajar lah, daripada U, graduan daripada itu. Jadi hanya saya gunakan surat tuh. Jadi surat itu saya bawa ke Kelantan, Terengganu, di situ. Jadi bila tauke-tauke situ, pembatik-pembatik nampak surat saya kan, dia bilang surat saya ini, oh satu orang graduan dia mau ambil mau cari kemahiran apa semua akan belajar. Jadi bermula daripada situlah, daripada surat daripada U yang saya type sendiri. Jadi bermula daripada situ berjalannya karier Uncle sebagai pelukis batik. Jadi yang batik di Tuaran ini ditubuhkan sejak tahun 1989, macam gitu Uncle? Ya di Sabah 89. Tapi saya masih masa itu saya bekerja di lembaga listrik. Jadi siang saya bekerja di lembaga, malam saya buat batik. Jadi permulaan dia memang begitu kecewa lah, macam tiada orang macam support kan, bagi support. Dia bilang orang-orang kita hanya pandai bercakap. Dia bilang apa you Rothman bikin batik, orang Kelantan Terengganu sudah ada. Tapi saya yakin bahwa saya boleh buat. Saya boleh buat batik itu karena kemahiran saya ada. Jadi saya cuba daripada situlah. Saya tidak peduli apa orang cakap. Betul. Okey, Uncle, sepanjang Uncle berkecimpung dalam dunia batik ini, terutamanya di Sabah, ada berapa puluh projek ataupun ada beberapa pertandingan luar negara ataupun dalam negeri yang Uncle pernah sertai? Dah, sebetulnya kalau macam banyak batik pertandingan-pertandingan di KL tu macam Indon Batik, kan semua masa tahun 90-an lah. Jadi banyak Uncle suruh bertanding apa semua. Tapi Uncle tidak ikut. Pasal apa? Uncle ni kalau pasal batik kan memang ada terlepas sikit. Terlepas sikit. Jadi kadang-kadang orang kawan-kawan saya di KL pun macam banyak yang tidak bilang Rothman ni baru saya dalam batik tapi macam celopa macam Indon Batik tu ni si Bedawi punya tu kan. Dia punya Tan Sri Puan Sri tu, diorang ada Indon Batik tu, pertandingan seluruh Malaysia. Tapi bila sampai di situ, saya ada query lah, saya bising. Kalau mau bertanding pasal cantik batik, jangan buat di rumah. Jangan sampai berbulan-bulan. Ini karena kalau kita buat di rumah, nama kita punya, tapi yang buat lain. Itu. Jadi saya query dia punya setiausaha dia punya ketua dia kan Indon Batik. Bilang cara ni tidak begitu sukalah. Jadi bilang ada panggil, okey, Rothman you join. Bila bilang panggil itulah masa saya untuk bilang macam kadu sikit lah bagi orang bahasakan sikit. Pasal batik ni jangan buat di rumah. Buat untuk sport. Saya 1 minggu biarlah 1 minggu. Biar kita nampak. Jadi macam di pasal apa saya tahu yang dapat tu di Indon Batik nombor 1 apa semua tu kan Johan kan. Dia orang bukan buat, yang buat orang lain. Itu. Dia tiap pandai. Macam dia pining ada di kerap tangan sendiri ada. Kerap tangan yang mula-mula yang dapat ni udah pada kerap tangan. Ya dia punya mereka corak lah. Tapi yang buat batik tadi bukan dia. Budak-budak dia. Itu yang saya tidak mau. Jadi hanya saya suka banyak juga saya buat ikut bertanding apa cara lah. Saya tidak suka macam terlampau umum gitu kan. Jadi masa 2015 ada My Skill lah ditubuhkan, My Skill, pertandingan My Skill. Tapi My Skill ini bukan berarti yang kita batik itu cantik ke apa ke. Dia daripada A to Z. Dia apa juga berkenaan batik, My Skill yang tunjukkan kau di situ. My Skill ni lain, dia bukan macam kau punya kepakaran kau dalam batik itu kita kena belajar lah, karena kita tandingkan. Jadi syukur alhamdulillah masa tu ini My Skill ini daripada kementerian. Jadi alhamdulillah saya dapat lah. Walaupun banyak masa tu di KL banyak yang pakar bukan yang baru ada pakar dia pakar dia yang ikut bertanding selama 4 bulan. 1 bulan 2 kali. Kita ada buat praktikal, kita ada teori. Lagi dan
yang yang macam kalau macam uncle kasih atasi perika-perika batik di Malaysia itu tidak heran. Tapi yang orang heran, uncle kalahkan craft tangan sendiri di Rawang. Yang pakarnya di Rawang. Uncle atasi. Itu yang orang heran. Macam mana uncle boleh atasi itu orang. Jadi dia itulah. Hebat juga pengalaman uncle kita ini ya sepanjang perjalanan career dia dalam pembuatan batik. Dan oke uncle, macam tadi saya ada nampak satu risalah uncle buat batik untuk brand-brand kerajaan dan juga perhotelan. Itu projek sentiasa akan ada kah ataupun dalam macam mana uncle? Itu projek yang sudah lah, yang kerjaan kita baru kerja lama lah. Itu memang kalau macam hotel apa juga dalam persatuan dalam kementerian memang semua uncle yang buat. Boleh dikatakan 98%. Tapi baru-baru ini belum lagi. Baru kita buat 4 tempahan daripada kerjaan baru lah. Tapi yang permintaan persorangan banyak. Jadi masa COVID ni uncle buat yang eksklusif antar kawan-kawan kita apa semua kan. Macam dulu the YB apa semua kan. Saya senang hati lah pasal apa kita punya kawan sebab semua tu daripada TYT sampai ke Chief Minister sampai dia ada SKM dia sampai dia bisa semua boleh dikatakan adun tu boleh dikatakan 95% adun dulu dia dulu adun dulu kan semua ada banyak yang belum kenal ya. Cuma kawan jadi kawan. Jadi saya buat orang tiap-tiap bulan. Tapi yang paling banyak ambil macam ni sampai berada YB Masjid Manjun. Dia yang paling banyak, dia yang betul-betul dia sampai 200 lebih live yang eksklusif. Itu yang kita pelanggan tiap-tiap bulan tu. Saya buat dia barang 10, jadi itu 5 gitu dia buat. Dia call lah. Okey, Rohman you buat ini. Dia Masjid Manjun yang terlalu kencang masa tu. Macam buat tempahan lah. Selain daripada macam orang YB lah, YB. Jadi untuk semua tempahan itu uncle sendiri yang buat kah ataupun uncle ada pembantu? Kalau dalam corak anak saya 100%. Saya buat corak anak 100%. Jadi yang eksklusifnya saya tidak suruh buat budak-budak saya. Yang suruh yang macam uniform, yang tempahan uniform, baju seragam itu budak-budak yang buat. Saya hanya menolong dalam 15% ya. Kalau macam eksklusif, saya tidak masalah susah. Kalau eksklusif untuk menyampaikan tadi itu batik tadi itu susah. Kita suruh budak. Tidak sama apa punya kemauan dan dia punya. Jadi saya buat sendiri. Beruntung sangat kalau dapat pakai batik yang uncle ini buat tadi. Masa di bilik pameran sana saya nampak batik dia cantik-cantik, dia punya corak sangat cantik dan dia punya kalau itu kan sangat-sangat halus. Tidak hairan lah kenapa ada perluan kerajaan ataupun kita punya VVIP di Sabah ambil tempahan batik daripada Uncle Rothman. Okey Uncle, kalau mau belajar batik, Uncle ambil pelajar kah? Macam si Kika ini kalau dia mau belajar, Uncle ambil dia. Ini kan saya sudah jadi apa dalam Malaysia kena cop saya ni. Sudah kena cop di Malaysia. Ya kawan-kawan pembatik di Semenanjung lah. Sudah mengatakan Rothman ni dia bilang perusak batik. Perusak batik. Perusak harga batik. Termasuklah juga batik-batik di Sabah ni ada yang macam tidak sama, harga saya dengan orang tidak sama. Pasal apa saya ni anang dulu bila saya berjanji dulu nazar ya, saya punya nazar kan. Kalau saya pandai batik, saya akan bantu orang-orang kita pakai batik kita sendirilah dengan harga yang berpatutan. Batik saya dia tidak konsisten, dia turun naik. Saya tengok orang tu. Kalau dia
dia mau pakai batik mahal, tapi dia tidak boleh dapatkan kan mahal, dia sama yang murah kan. Tapi hanya pembatik yang tahu berapa harga, berapa keuntungan, kerugian dan keuntungan dia. Hanya pembatik-pembatik yang tahu. Jadi batik saya yang paling tinggi, yang pernah saya jual lah 600. Itu pun sedikit. Nah, tapi yang paling tinggi yang sebetulnya 380. Anda dapat di Indonesia. Tidak boleh sampai 600.000. Orang KL, orang Semenanjung beli datang sini, dia beli batik 1 dozen, kan? Dia jual 250. Satu keping 250. Tapi dong jual di Semenanjung 1.500. Nah, bayangkan. Jadi ini sudah orang Semenanjung sudah tahu bahwa Roman ini adalah perusak harga batik. Jadi orang call Roman kasih kasih sama harga tu. Dia bilang saya tidak boleh. Saya ada azam dulu. Saya akan bantu. Kenapa bukan semua orang pakai batik. Jadi kalau jam 100 tu, misal kata saya jual 150. Okey. Ada kawan bilang kalau Roman ini tinggi, boleh kurangkan. Saya kurangkan berapa? RM50. 100. Dia bilang Roman saya boleh dapat 100. Boleh kurang lagi, saya kurangkan lagi. Sebetulnya begitulah. Apa sebab saya boleh bertahan? Karena itulah. Saya boleh toleransi, ansur. Jadi kawan-kawan pun suka apa semua kan. Betul kalau batik batik Roman ni, kita apa yang kita tool yang kita pakai sebelum lebih kurang angka sudah pakai 6 tahun kita sudah gunakan tool tu. Di Semenanjung baru dong buat selepas 6 tahun tu lah. Sekarang angkel ada teknik ini airbrush apa semua kan. Itu yang sekarang ni angkel buat campur batik dengan airbrush gitu. Itu yang saya tidak tahu ada Semenanjung atau tidak. Ya, airbrush adalah salah satu tools yang terbaru sekali kan. Terbaru sekali. Untunglah Uncle pakai itu airbrush. Oke Uncle, untuk para peminat batik di luar sana, apakah kata-kata terakhir Uncle ataupun kata-kata semangat Uncle untuk pemuda-pemuda yang berminat menceburi bidang seperti ini? Gini, apa yang anak jadi sudah mahir dalam ini, tahu. Budak-budak kita sebetulnya banyak yang tidak berminat dengan batik. Tidak langsung, tapi hanya cukup di tempat saya pun saya ada 32 orang yang boleh dikatakan pakar, bukan sudah yang mahir, tapi yang buat hanya 7. Bayangkan 32 orang yang atas didik saya sendirilah, anak didik saya. Tapi yang buat hanya 7. Tapi itu pun tidak begitu serius lah kan. Tapi mungkin ada kelemahan orang tu dalam marketing ataupun apa. Saya pun tolong bantu orang market barang orang. Yang 7 inilah yang membantu saya sekarang nih. Ada di Kudat, ada di Kota Bulut, Ranau, Kiulu, Tempuruni. Gitu. Dia orang ni yang bantu saya. Jika ada tempahan banyak, saya push sama orang, bagi tu orang. Saya hanya ambillah macam dia 30%. 30% saya ambil yang lain tu orang punya. Bahan apa semua Uncle punya. Jadi Uncle pun ambil sikit-sikit lah. Sikit-sikit apa semua. Yang kecuali yang Uncle buat sendiri ada 100 Uncle dapat. Yang itu eksklusif tadi kan, dia buat 100. Jadi kurang-kurang kalau sebulan saya buat ada 12, 15 helai. Paling banyak 15 helai. Kali 250 cukup dah. Boleh makan es krim dah. Boleh makan es krim saya bilang Uncle. Oke Uncle, kalau orang mau buat tempahan ataupun orang mau tengok Uncle punya hasil kerja ni, apa nomor yang perlu dihubungi ataupun ada laman web kah, page Facebook kah untuk orang ramai boleh tengok? Bagus tu boleh dia handphone dia lah. Phone number je lah. Kalau macam internet kayak susah, susah mau
kawan-kawan terlalu banyak. Jadi yang selalu dorang berhubung, kadang-kadang dorang by call. Kadang saya jumpa dorang sendiri sampai pergi Labuan, saya beritahu, saya silakan, dorang tidak payah datang. Tapi situ. Lagipun untuk pengetahuan kamu, Uncle bercorak di sampai akib negara, akib negeri lah. Dorang datang di sini, mau ambil Uncle punya yang curak-curak tu yang ada yang kuyak apa, dorang mesti simpan di akib. Itu dorang mau simpan. Pasal apa? Dorang bilang ini sebagai untuk untuk generasi yang akan datang, bahwa Sabah yang mula-mula batik ada Rodman. Jadi ini corak dia bilang jangan takut rusakkan. Tapi sebetulnya Uncle ada hampir 5.000 corak, hampir 5.000 satu-satu, tidak dua, satu-satu. Termasuklah corak-corak untuk kerajaan negeri apa semua ini apa semua persatuan apa persorangan semua campur situ. Ada hampir 1.000. Jadi bila mau dorang mau ambil, saya bilang jangan. Ini sebetulnya corak-corak tadi adalah untuk anak didik saya yang akan datang. Nah sekarang pun yang anak didik saya, kalau dorang ambil corak tu, dorang boleh cantumkan corak yang pertama, kedua, dorang tidak perlu melukis. Dorang di sini sudah kena ajar macam mana menyantum corak satu, corak dua, corak ketiga, begitu. Itu saya saya halalkan kepada budak-budak anak didik saya. Nah, itu yang sekarang dia gunakan tuh. Dorang datang, dorang cari corak, cari apa semua. Coba ada corak-corak dia daripada dasar laut sampai ke langit. Nah, semua kedewan. Jadi itulah yang aktif negeri mau ambil tuh. Dia mau simpan. Original dah simpan, kopi dia bagi. Jadi saya memang saya tidak mau lah. Walaupun itu pun satu penghargaan juga. Dia bilang ini biarlah anak didik. Oke, jadi Uncle mungkin Uncle beritahu pada penonton kita nomor telepon Uncle untuk dihubungi. Dia ada 2, satu anak saya Rosa, sama nombor saya 016 810 7115. Itulah. Itu dia nomor Uncle kita kalau ada sesiapa yang berminat ataupun ingin menempah pakaian batik daripada Uncle Rodman, seorang legend di Sabah, bolehlah menghubungi nombor itu. Ini lagi ada satu nih. Hello Miss. Halo. Jadi macam mana belajar? Kau rasa kau boleh belajar ini kah? Selepas ini saya mau tukar profession, sudah jadi pembuat batik. Coba Uncle, boleh minta nasihat macam mana cara dia melukis nih Uncle? Dia melukisnya senang. Pasal apa? Kita ini dalam flora lah. Ini orkid Sabah. Apa juga orkid di Sabah semua saya ada. Jadi macam sekarang ini kan dia buat orkid daripada Borneo lah. Jadi ini cara dia mewarna pun saya boleh kasih sudah 40% lah. Wow, dapat 40% nah. Kalau saya punya Uncle, nanti Uncle tinggal selepas ini saya akan buat. Oke, itu sahaja rancangan kita bersama usahawan Atukoy untuk episod ini. Kita akan berjumpa lagi di episod akan datang. Dan jangan lupa terus mengikuti Atukoy FM bersama saya Amur. Dan kita berjumpa di lain hari. Bye!